Чыл сай пу туста Асхыс аймаандағы Карамчаковтың адынаң спорт ӧргізінде боксча аймахтың азых марығлары иртчелер. Иди пӱӱл наа спорт тузын Хакасияның паза Хызылчар крайындағы Ӱстӱнзархы чардығының иң кічіг спортсменнері асханнар. Олар 2004, 2005 паза 2002, 2003 чыллардағы оолағастар. Пӱӱн мында ікі возраст, ікі кічіҷек оолахтар, паза улуғ ӧс парған постаң олар постарын кӧзідерлер, хайди олар боксоваться полчалар. Мындағ марығларда оларның ниме ӧсче, опыт полча, анаң ещё мастерстволар ӧсче. Анаң артых пеер алдыра, олар пеер пісер килерге хынчалар. Самый пу возраст, кӧрзер, хайди мағат боксчылар, ам спорт чиит. Мының алнында пу возраст, может, найлы даа марығлар иртпеҷеңнер, ам пу самый возраст, иртчең возраст. Мағат марығлар, кӧрчезер, хайди кӱстіг парча. Иди Асхыс аймааның боксча азых марина пӱӱл 100-ке чағын спортсмен чыылысхан. Аннаңар даа турнирні ӱс кӱнге сӧӧ тартарға киліскен. Анзы ідӧк спорт кӧрімінің сурынызы хоостыра иділче. Спортсменнер рингке пір-ікі хати сыхса, хазыхтарын пиктеп алар ӱчӱн тынанып аларға киректер. Пасха саринаң сағамғы тӧл хазыхтары паза чуртапчатхан оңдайлары хоостыра хайғай ойын полча. Пу сидік кирек ӧӧнінде оолағастарнаң палғалыстығ. Ам оолахтар найлы слабый ӧсчелер. Даже борецтернең дее парба пірсін тренернең чоохтасчабыс. Палалар, оолахтар найлы слабыйлар, аннаңар хыстар спортха парчалар. Позым сизіндім, ам школада пірее ол парза, мамалары заявлениелер чӧрчелер. Ол пала ылғапча, хортыхтар, найлы палалар слабый, короче, компьютердең, и ниме, родительлер ещё пірезі, мамалары оолахтарын хызыҷахлаҷаң ӧскірчелер. И вот аның ӱчӱн, сынап, ар, минде ырылдырам, чарым спортзал хыстар чӧрче. Оолахтар соревнование зонаң утырча ылғап парыпчалар, паза килбинчелер. Хылых хоостыра кӧп тоғынарға киректелзе дее, Асхыс аймааның азых марина иң кічіг спортсменнер полған на сай чыылысчалар. Ахча саринаң прайзына сидік тее полза, паба-іҷелернің кӱстенізінең олар марығларға чӧр полчалар. Мында за рингке сых килзең не, посты кӧзідерге ле кирек. Хайзын боксты пастапчатхан улус 12 кӧдірімде уғаа чахсы кӧзіт турған. Таныхтир кирек, оларның соонаң ноябрь айның тынағ кӱннерінде пу ох спорт ӧргізінде пістің саблығ учёный Катановтың хумартхызына чарылған боксча спорт тузына кандидаттар аразында республиканың азых марии иртер.